atau mau'izatul hasanah, yang mana ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Muhtaram Tuan Guru Ahmad Fauzi. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna lanajtami'u illa an jama'anallahur rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa ansarihi wa man tabi'ahum bil ihsan min yaumina hadza ila akhiriz zaman. Amma ba'd, qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, au kama qala habibuna sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun wal muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama. Yang kita hormati kepala desa atau pambakal beserta aparat desa, bapak-bapak para tetuha, tokoh masyarakat, bapak-bapak warga jamaah langgar dan sekitarnya, wabil khusus panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari hadirin jamaah zikra Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita kesemuanya mendapat limpahan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan mendapat nazrah pandangan syafaah dari baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan rahmah dan syafaah, mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disampaikan oleh guru kita selaku penyambung lidah panitia tadi. Mudah-mudahan hajat warga jamaah di sini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Utamanya yaitu adalah seperti yang kita lihat dalam nama peringatan pada malam hari ini, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada tema di bawahnya, yaitu adalah mewujudkan, nah, kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang sudah cinta ditambah cinta oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang ulun hormati, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada saat ini, alhamdulillah, kembali berhadir dalam satu majlis luar biasa, majlis yang agung, majlis yang penuh dengan keberkahan, yakni adalah majlis zikir, majlis yang dikata oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kalian melewati dengan kebun-kebun surga, maka singgahlah, parkir kendaraan, duduklah di majlis tersebut. Para sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Apa itu kebun-kebun surga? Disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majalisuz zikir, yaitu kebun-kebun surga itu adalah majlis-majlis zikir. Apalagi yang kita ingat, yang kita sebut, yang kita agungkan adalah orang yang sangat agung, bahkan tidak ada yang lebih agung dari beliau ini, bahkan seluruh alam ini tidak dicipta kalau bukan karena beliau. Inilah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita berada dalam majlis ini. Dan malam hari ini malam yang ke-26. Jadi masih ada malam Kamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, dan malam Sanayan itu bisa haja jua. Nah, malam Salasa amun handak bisa haja jua. Nah, bahkan habis Rabiul Akhir pun, kalau kita mengingat atau memperingati, mengingat Rasulullah, itu tidak ada salahnya, bahkan sangat dianjurkan. Ujar Sahibul Maulid, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Seandainya kita melaksanakan maulid bagi Nabi yang bernama Ahmad sallallahu alaihi wasallam itu kulla hinin, setiap saat, setiap hin, setiap masa, itu memang qad kana wajib, memang adalah semestinya. Karena semua yang kita lakukan dan apa yang kita terima ini adalah pemberian Allah, dan pemberian Allah ini kada sampai kepada kita kalau bukan melewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jasa Rasulullah kepada kita tidak bisa diukur. Ujar Nabi, "Allah yu'ti wa innama ana qasim," aw kama qal. Allah yang memberi, sesungguhnya aku hanyalah sebagai pembagi. Jadi apa haja nang sampai kepada kita daripada nikmat, semuanya adalah dari Allah dan kada sampai kepada kita kalau bukan melewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, walaupun kulla hinin maulidan ini, itu memang adalah semestinya. Sahibul Ratib Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sidin itu malaksanakan maulid saban tahun kada Rabiul Awal, kada Rabiul Akhir, kada Jumadil Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, kada. Sidin maadakan maulid bulan Rajab, salisa Jum'atin, Jumat yang ketiga. Jadi sidin maadakan maulid pada Jumahat ketiga bulan Rajab. Yang sidin maanukan itu. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu lahir dua kali. Yang pertama di bulan Rajab, yang kedua di bulan Rabiul Awal. Lahir pertama tu gempar dah seluruh alam ini. Burung-burung itu berteriak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu waktu Nabi lahir pertama. Kita ni pang berapa kali lahir? Sekaliannya kalau pangrasa kita sekali, padahal kita ni dua kali ai jua. Nah, lahir pertama itu adalah dari sulbi Abdullah radhiyallahu an kepada rahim Aminah. Jadi Siti Aminah itu, tahulah Siti Aminah? Siti Aminah itu adalah kuitan bibini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Aminah itu Jumahat ketiga mulai mengandung. Jadi Rajab itu. Jadi sidin Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Julka'dah, Julhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Itu bulan yang ke-9. Setiap bulan sidin itu didatangi roh-roh suci, roh-roh hebat, para nabi, para rasul untuk menambah-nambah kegembiraan Siti Aminah ini. Jadi Siti Aminah ini mengandung, atau hamil itu ada tarus hiburannya. Karena sidin ini betianan itu ditinggalakan oleh laki sidin meninggal. Nah, itu. Binian tu tahu tu rasanya. Amun betianan laki tulak. Betianan laki tulak ka Garugut 2 bulan hanyar datang misalnya. Nah, kena imbah datang saminggu tulak pulang. Nah, di 3 bulan hanyar datang. Seorang betianan itu sadih banar tu. Ada ngini kada ditinggalkan ka Garugut, kada, kada ditinggalkan, ditinggalakan mati oleh Abdullah. Maka Allah Ta'ala mahibur. Maka orang betianan ini penting adalah dihibur supaya gembira. Kalau si nang uma, mamanya nang si uma ni nah, betianan ni nah, itu dalam keadaan gembira, kada sedih, kada takajut-kajut, itu insya Allah bayi nang di dalam kandungan itu bertambah pertumbuhan batin dan otaknya itu bertambah baik. Kalau nang betianan nang ini taganggu kehidupannya, apalagi aur disakiti tarus baginya. Nah, itu taganggu pertumbuhannya. Nah, itu. Itu kada ujar ulun, ujar bubuhan ahli keluarga berencana tuh. Nah, bubuhan KB tuh. Bubuhan KB tuh mamadahakan. Nah. Apalagi di bulan Rabiul Awal itu, Siti Aminah ini mulai malam pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan, kesembilan, ke-10, ke-11, 12, itu saban hari ujar sidin bergerombolan malaikat-malaikat itu silih berganti mendatangi aku, membawa cahaya, membawa bau harum untuk menghabarkan kegembiraan yang luar biasa. Han, jadi Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad idin maadakan maulid di bulan Rajab di Jumahat ketiga. Maka jar kisahnya tu diadaakan jamuan luar biasa. Sampai-sampai nang hadir ini luar biasa banyaknya. Nah, itu. Sidin menyediakan. Nah, pada suatu saat ada nang datang tadudi. Sakalinya nang datang ini tadudi nang ini pas sakit parut. Sakit parut luar biasa. Nang datang ini memang handak betatamba lawan sidin, kada tahu pada acara. Nah, cuma handak datang ini karena sakit parut dibawa dan tadudi. Ujar sidin, "Sadiaakan pang makanan kita tadi. Makanan kita tadi mana?" Ujar urang, "Habis dah. Habis dah, urangnya kebanyakan. Kebanyakan urangnya." Ada di Sarwani datang aja. Lain guru-guru ni ulun bawai. Kanapa maka dibawai? Karena panitia anu, baamanah minta bawaiakan. Alhamdulillah kami tadi guru ai datang di Banjang. Nah, sakalinya ujar buhannya munnya bulikan ja, kalu pina ditarik nang umanya di baju, kada jadi kada kawa lagi tulak. Nah, taganang guru pang tadi, guru Muhyiddin nih. Nah, taganang panitia. Jadi buhannya alhamdulillah kawa tulakan. Ini syukur banar nih. Ini banyak nang tatumpang nih. Cuma ditinggalakan. Ini kaya guru nih ada acara ditinggalakan. Demi handak merasai ka Kutai Kecil nih nah. Ini jauh guru nih Kalimantan Timur nih. Nih, Kutai ini jauh. Kada tatulak. Kada istilahnya tak ada kada tulak. Ujar sidin, wadahnya bakas mamasaki tu pang adalah masih. Kawahnya adalah masih. Jar urang ada ai. Ada lagi jar sidin anu ibarat karak-karaknya ada ai jar urang. Basuh jar sidin. Basuh. Imbah dibasuh banyunya itu nah diminumakan, dimandiakan. Sakalinya situ sini ampih wagas. Nah, itu berkat hidangan nang dihadirakan untuk menjamu tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita datang ni tamu Rasulullah barataan. Panitia madahakan tadi. Tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian mun Guru Udin ha basaruan, disaru sabarataan ka wadah ulun, mungkin kada banyak kaya ini datang. Tapi dengan satu catatan, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang mambawa kita ka sini, iya acaranya ni nah. bahwa memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa nang dihidangakan malam ini itu adalah hidangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majlisnya adalah majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kawan pian, inya tu kada mau makan malam. Ini kada mahalabiu lah. Maksudnya bila malam inya kada mau lagi makan. Bilanya biasa aja. Sababnya aja makan malam nang ini anu mengganggu kesehatan. Karena nang bagusnya malam itu jangan lagi makan anu, makan nasi. Karena nasi ini parasa banar ai kada manis, padahal ada zat gulanya aja. Jadi inya kaya apa kah kada mau makan malam. Tapi bila maulid dimakannya kada apa-apa. Bila inya maulid makan aja. Itu. Kanapa? Iya tadi disurung urang tu karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh. Asal kita yakin ya malam ini banyaki ha makan. Ada apa? 14 juta ya, Pak. Ada gampang-gampang kada betahan. Inilah beban apa pula. Alhamdulillah. Masya Allah. Ini maulid luar biasa. Mun ulun uraiakan masalah keistimewaan peringatan maulid ini kada cukup waktu. Tapi ulun kada hafal jua. Nah. Bapak dan Ibu sekalian yang ulun hormati, ini adalah dengan kita menghadiri peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, dan dengan keyakinan yang kita bawa, pandangan batin kita bahwa kita menghadiri majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa yang kita laksanakan di sini adalah karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apa nang kita bawa, maksudnya sesudah kita bulik itu pandangarankah, panglihatankah, atau nang kita masukakan meluar muntung ka parut kita kah, insya Allah itu penuh dengan barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ngarannya barakah. Si kada membawa lagi. Ya barakah dah. Kita tu kada rajin tu kan kada mau manyambat barakah. Mun kada nang dibawa. Bila ada nang dibawa bakantungan hanyar mambarakat. Ujar ngarannya. Padahal iya dah ngitu nang kita ulihi di majlis ni ya barakahnya dah. Iya barakatnya dah. Iya nang iyanya dah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh ibu beliau penuh dengan keajaiban-keajaiban. Ujar sahibul maulid, wa ma'a buruzihi ila hadzal alam zahara minal ajaib ma yadullu ala annahu asyraful makhluqin wa afdalul habaib. Bersama dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersama itu zahir beberapa keajaiban-keajaiban yang kesemuanya itu menunjukkan sebagai dalil bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah asyraful makhluqin, paling mulia makhluk. Nang ngaran makhluk itu ija selain Allah. Jadi dua aja, Allah Khalik, selain Khalik ya makhluk. Nah, nang paling mulia makhluk adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memuji junjungan kita, mentakzim junjungan kita, mengangkat derajat junjungan kita, itu bagaimanapun tidak akan seperti orang yang kaliwat mengangkat kepada nabinya sehingga dijadiakan Tuhan, kada. Karena Rasulullah adalah asyraful makhluqin, tetap adalah makhluk. Kaya apa kita ni maulitan, kaya apakah mamuji, kaya apakah kuriak-kuriak kita ni maagungakan Rasulullah, kada sampai manuhanakan Rasulullah. Dan memang Rasulullah adalah bukan Tuhan. Tuh. Itu kita lain urang nang luar biasa anu, mamuji nabinya, sakalinya dipadahakannya Tuhan. Itu nang kada boleh. Gitu. Wa afdalul habaib, dan sepaling afdal orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayu ja nang mulai pamulaan dicipta malaikat kah? Itu nang secara zahir nih. Kalau mulai dicipta secara rohani kan nur junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu manusia nang mulai dicipta kah? Atau benda bakti yang mulai dicipta kah? Kasamuaan itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi kah, rasul kah, malaikat kah? Samuanya itu nang paling afdal adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa haja keajaiban-keajaiban yang terjadi sebelum lahirnya Rasulullah, semuanya itu ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu karena di kayah nang terjadi keajaiban itu ada nur junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian tahu lah Nabi Musa. Nabi Musa tu digaduh oleh siapa? Nang gaduh Nabi Musa siapa? Fir'aun. Nang manggaduh Nabi Musa tu Fir'aun. Ada lagi saikungnya Musa aja jua. Digaduh oleh malaikat Jibril. Nang manggaduh malaikat Jibril. Nah, jadi Musa na rasul, nang manggaduh Fir'aun. Musa saikungnya Musa Samiri, nang manggaduh Jibril. Tapi Musa nang digaduh oleh Fir'aun jadi nabi, jadi rasul. Musa Samiri nang digaduh Jibril jadi urang nang manyasatakan umat Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Sama pada Musa, kan itu. Jadi lingkungan itu mempengaruhi kepada pendidikan anak itu pada umumnya, tapi bisa aja jua menyalahi, bisa aja. Ini nang manggaduh Musa ini, Nabi Musa ini Fir'aun, tapi jadi nabi, jadi rasul. Nang manggaduh Musa Samiri Jibril, Jibril. Sakalinya manyasatakan Nabi, anu, anak buah atau umat Nabi Musa. Aku, jar Musa Samiri, malihat telapak betis Jibril, kugenggam tanahnya nang bakas nang Jibril nang itu, imbah kugenggam kutampa-tampa jadi sapi, sakalinya basuara sapinya, kupadahakan Tuhan. Entah. Makanya disambah lu buhannya. Nabi Musa waktu itu munajat ke Bukit Tursina. Tuh, lalu berataan manyambah anak sapi itu. Karena anak sapi itu baanu, basuara. Kan jadi gara-gara Musa Samiri sasat umat Nabi Musa. Padahal nang manggaduh Musa Samiri ini adalah Jibril. Jadi ada haja urang itu nang kuitan atawa abah umanya itu, minta maaf lah, kada bagus, tapi anaknya bagus. Karena Allah mampu, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Allah kawa mangaluarakan nang hidup dari nang mati dan mangaluarakan nang mati dari nang hidup. Mun kita ni kawa ai mamasukakan nang hidup pada nang mati. Itu bisa dah, lain itu mamasukakan, urang ni mangaluarakan, itu mangaluarakan, itu mangaluarakan, itu. Napa? Mangaluarakan nang hidup dari nang mati, napa? Asalnya mati, hintalu mati. Sakali kaluar, napa? Hayam hidup. Nah, itu. Itu. Hayam hidup, sakali kaluar, hintalu mati. Nah, itu. Itu kawa Allah Ta'ala mangaluarakan. Nah, itu. Allah kawa mangaluarakan dari urang yang bejat, urang nang bodoh, urang nang jahil, sakali anaknya pintar, sakali anaknya cerdas, sakali anaknya alim, sakali anaknya soleh. Bisa, kawa, kada mustahil. Dan kawa haja jua Allah Ta'ala maulah, mangaluarakan dari urang nang soleh, bahkan nabi atau rasul, itu sakali anaknya itu adalah bejat, bisa haja jua. Nah, itu. Mau haja tuh. Tapi nang kabanyakan, ujar urang bahari, daun atau buah kada gugur, kada jauh pada pohonnya. Nah, itu. Kecuali angin deras ha. Angin deras jua aja untuk itu. Iya. Ada kisah. Kisahkan kah? Kisahkan kah? Inya jar, ujar Habib, anu li guru jar. Bubuhan Amuntai ini katuju kisah jar. Iya, jar ulun jar katuju, urang katuju kisah. Padahal kisah tu ada dua. Kisah tu ada bujur, ada kada bujur. Ada benar, ada dusta. Itu. Tapi kadang-kadang nang rami itu banyak dusta. Nah, itu. Pian mana hakunnya nah? Kisah itu rami tapi dusta. Lawan kisah itu bujur tapi kada rami. Nah, mana hakunnya? Mana hakunnya? Mana hakunnya dua nah? Amun ulun hakun nang rami tapi kada dusta. Nah. Ini guru ulun bekisah lah, Allah yarham, mudahan dapat rahmat sidin nah. Satahun sakali haul dah sidin. Sidin meninggal di Makkah. Pertama sidin ceramah di wadah ulun waktu haulan Syekh Saman dahulu. Kiai Haji Fadlan bin Haji Asy'ari. Tahu kisah ini sidin dapat di manakah? Nah, itu. Ada jar sidin urang baranak. Nang baranak ni bibini. Nyata ai dah bibini. Jadi nang baranak ni anu bibininya ni umanya BAT. Jadi nang laki itu abahnya BAT. Jadi umanya ni maling. Umanya ni maling. Abahnya parampok. Nah, itu. Jadi kurang lebih lah. Abahnya parampok, umanya maling. Gitu. Sakali lalu baranak. Sakali baranak kan kada suster, kada bebelah, kada, beanu haja. Jadi bidan ni mancalok ai, manjuhut nih. Inya bila lambat kaluar calok leh bidan. Gitu. Babaya dicalok leh bidan, sudah ai kaluar. Imbah kaluar dibarisi-barisi, barisi-barisihi. Sakali tuntung mambarisi, bidan ni kahilangan utas. Utas. Utas bidan ni nah kadada, utas bidan ni kadada. Kamana aja bidan ni takuliling mancari ka bubuh tilam, kadada utas. Mana aja bidan ni utasku nih? Nah, itu. Sakalinya tuhuk dah mancarii, ada tapikir, lihati panya tangan kakanak tu pina baganggaman ja. Sakalinya dibuka, pas di tangan kakanak tuh. Nah, itu. Jar bidan, napa garang nih kisahnya? Ada nang babisik, umanya maling. Nah, umanya ni maling, abahnya parampok. Oh, jar bidan cucuk ai. Belum lagi bisa beapa, menyuntan dah inya. Hanyar kaluar jadi cupit dah. Itu handak percaya-percaya, kada-kada. Anu benar itu kisah sebagai iktibar bahwa kuitan nang ini menjadi mempengaruhi, berpengaruh benar kuitan ini. Kita ni biar bakuriak, sembahyang, ka langgar, ka masjid, bajamaah, gitu. Bah kuriakan lagi nang kuitan ma anu nih, cuma nang dua laki bini ini kada sembahyang. Ya apa? Ya apa? Manyuruh anak ha. Nah, itu. Ngalih jua tu nah. Nang nyaman itu iya jar urang teladan itu nah, teladan. Nah, itu. Bagaimana tadi kisahnya? Gini pang guru. Kada ingat lagi batasnya nih. Nah, itu tadi. Kisah cincin. Nah, itu. Jadi Nabi Musa ni nang jadi selamat itu karena di kayah Nabi Musa ni ada nur junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu pian Fir'aun nang ini bapangumuman, siapa malahirakan anak lalaki, bunuh. Bila ada anak lalaki lahir, bunuh. Bila ada anak lalaki lahir, bunuh. Maka kadanya pangumuman kada dirazia. Kadanya di Amuntai sampai ka Kutai Kecil. Nah, dicari urang nah sampai ka pelosok situ, sampai ka tambak-tambak situ. Pokoknya cari urang tu pang, bilanya ada urang baranak lalaki, bunuh. Karena Fir'aun ni tamimpi bahwa ada urang nang lahir di tahun-tahun nang ini, kaina kakanaknya itu cagaran marabuti bahkan maruntuhakan karajaan sidin. Nah, pada Fir'aun gagah banar itu pangumuman. Nah, sudah ai. Sakalinya kuitan Nabi Musa ni baranak. Sidin ni maharap banar mudahan bibini. Cuma kada kawa ai nang anak sudah jadi dah. Itu. Bahari itu kada kawa pang di USG kada kawa. Itu, ha, itu. Dah ai. Sakalinya baranak pas lalaki. Uma jar sidin ni habis am anakku ni. Itu. Cuma timbul, han, itu. Allah Ta'ala nang batulung. Timbul pikiran di hati sidin, ujar sidin, daripada aku manyaksiakan anakku nang ini dibunuh di hadapanku, lebih baik aku buang dah badahulu. Dilarutakan di sungai. Ulahakan pati, larutakan ka sungai. Nah, itu. Jadi mun misalnya sungai rumah sidin tuh nah misalnya di anu di Kutaraja, istana Fir'aun itu di Halabiu. Nah, kada malabuh di Kutaraja sidin, kaina aja sidin larut ka Halabiu, habis sampai tamuan. Lalu bawa sidin ka Bibitin situ. Hanyar tahu lah Bibitin pian. Pasar Salasa, pasar Sabtu tuh. Nah, di pasar Sabtu malabuh supaya jangan talalui istana Fir'aun. Cuma Allah Ta'ala kuasa, sakalinya pati ini bamudik. Nah, itu. Bamudik, nah bamudik kaya itu. Malam itu jua bamudik, beisukan tasangkut di karamba ikan nila. Nah. Inya ada pang nila bahari itu. Daripada nang merisakan ini nah, kisahnya. Nah, itu. Nah, tasangkut di karamba. Sakalinya subuh, anu pukul 7, pukul 8, bini Fir'aun Siti Asiah nang ini, bini Fir'aun ini Siti Asiah ngaran. Itu zahirnya aja bini itu Fir'aun tuh, jangankan Fir'aun ini bakumpul lawan Siti Asiah itu, sabilah jariji kada pernah menyentuh Fir'aun ini. Tapi bila Fir'aun handak bakumpul lawan Siti Asiah, diulahakan Allah Ta'ala jin bibini nang pas mirip lawan Siti Asiah. Itu nang dikumpuli oleh Fir'aun. Nah, itu. Jadi munnya ada urang, aku ja, alhamdulillah, saapa kamatian bini ini, asa kada handak pang aku babini. Napa jar urang? Umanya aja tiap malam Jumahat datang. Misalnya aja pang, misalnya nih, kaina bila malam Jumahat datang. Nah, itu. Jadi aku ja kada kawa babini. Nah, itu. Itu parlu ditakunakan urang ahlinya. Kalu pina jin nang datang, habis am kawin lawan jin tarus. Nah, itu. Wahini jin banyak, jin ni kada bamatian, tapi baranak tarus jin nih. Jadinya tambah tarus, pian jaka dibukaakan hijab kita ni, saku Kutai Kecil ni hibak lawan jin ja. Banyak pina jin nih. Kan itu. Kita percaya lawan jin nih, percaya. Kita percaya aja jin. Sakalinya bini Fir'aun ni handak ka tanah, ka anu nih, ka pinggir sungai, malihat-lihat sungai, sakalinya malihat pati tasangkut di karamba. Anu, ujar sidin, "Napa itu?" Lalu si dayang-dayang ni malihati, sakali dilihati ada kakanak, lalaki ha pulang. Nah, ujar sidin malihat, "Bawa ka sini." Sakali dibawa, nah, bertemu pandangan sidin lawan pandangan Nabi Musa, maka jatuh cinta bini Fir'aun nang ini. Iya, nang kada kawa apa-apa lagi tu. Han, gigir ai. Bini raja dapat kakanak lalaki. Nah, napa da Fir'aun babaya mandangar, lihati sidin, sakali bujur. Hati dah takajut lah. Ini ulun ni manuruti Fir'aun. Nah, supaya macam mana? Bunuh! Bunuh. Nah. Fir'aun, amun Fir'aun, bunuh. Bah, itu kada Fir'aun. Udah, kada cocok. Fir'aun ni ganas, Fir'aun ni ganas. Urang tu jadi polisi, angkat tangan. Nah, itu. Kada cocok. Bunuh jar Fir'aun. Untung ulun bapadah badahulu dah. Bunuh jar Fir'aun. Ujar Siti Asiah, "Mah, kakanak nang halus ni dibunuh. Ca tunjul ha pian." Tunjul. Tahiring inya. Nah, inya tahiring tu tunjul. Tatilantang pulang inya. Ngini mambunuh urang lah. Ini marabuti karajaan pian lah. Kada mungkin. Han, tuh. Jadi Siti Asiah ni bapandir di hadapan nang laki nih. Sakalinya nang laki ni lamah. Nah, jadi pian lalaki kaya apa ja karasnya, bila bahadapan lawan bibini, lamah. Nah, itu rumus itu. Nah, itu keistimewaan bibinian nih. Tuh bibinian di belakang tuh barataan punya keistimewaan. Itu ada satu keistimewaan bibinian ini nang mampu melemahkan kekerasan lalaki. Nah, itu. Nah, itu. Kaya apa aja. Bila lawan nang laki ini nah kada tambus, cubai aja pian jalan belakang. Pandiri ha nang bini, bila nang bini ini maanu, manarima, itu insya Allah biris urusan. Itu. Itu. Nah, itu binian nih. Nah, sakali handak manyusu, Musa nih, kadada nang kawanya manyusui. Kadada nang pasnya. Buhan dayang-dayang tuh begini ai. Susu kada bebanyu. Nah, apa? Urang susu bebanyu tuh urang nang sudah badanak. Nang bujangnya kawa pang. Anu, ha, itu. Jadi diumumakan bahkan, siapa nah nang kawa manyusui anak raja itu disuruh bagawi di istana, digajih. Uma, ujar urang, anak urang lalaki dibunuh. Urang bila baanak lalaki dibunuh. Saurang jaka pang anak saurang, anak dapatan. Sakalinya digaduh, bahkan digajih ha pulang nang manggaduh. Itu jakanya wahini pian demonstrasi tu pang. Itu, nah, habis-habisan tu pang demonstrasi. Eh, kada adil. Saurang anak dapatan digaduh. Tapi nang ngaran Fir'aun, kada kawa. Ah, Fir'aun ni kada badaya jua. Bini. Nah, itu. Bini. Itu. Ini ada urang di waktu di anu, di tangah umum, di kantor, di anu, ah, bilang lah haja, ah. Kadada nang waninya, urang batungak, urang kada wani. Sidin bila mamutar sisingut, itu, oh, itu, itu. Nah, itu. Tapi kena bilanya ka rumah, dimamai nang bini. Nah, itu. Kada badaya. Nah, itu. Ada di hadapan nang anak buah bilang jago banar. Sakali ka rumah, lawan bini tunduk. Ada itu. Bangsa tamakan anu. Ii, apakah lo kok. Nang bini bisa mamakani. Nah, itu. Mamakani nang bini. Nah, sakalinya barataan ai macuba, kadada nang pasnya. Ujar nang dangsanak Nabi Musa, pian pang macubai. Sakali dicubai, pas. Mau Nabi Musa maisap. Nyata ai mun kuitan sidin. Gitu, kuitan sidin. Coba jo, kada aneh lah ngini. Kada luar biasa lah ngini. Nang pertama, anak sidin Nabi Musa salamat. Nang kadua, sidin khawatir, sidin ni mawah, sidin ni takutan, kaya apa anakku, kaya apa anakku. Sakalinya sidin ampih khawatir. Nyata anak saurang dan nang disusui. Nang kadua pulang, susu sidin bila mangkar, kada lagi sakit. Karena ada nang maisap, anak sidin saurang nang maisap. Nang katiga, sakalinya manyusui anak, digaji ha pulang. Coba bayangakan. Itu. Kanapa maka ini terjadi? Kada bukan dan bukan lain adalah karena di kayah Nabi Musa ada nur junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pian Siti Asiah, Siti Maryam, Siti Hawa, Siti Sarah bini Nabi Ibrahim, pokoknya urang-urang nang bahari-bahari nang istimewa, istimewa, istimewa itu hadir samuaan mahibur Siti Aminah untuk menyambut kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di malam 12 Rabiul Awal itu, itu Ka'bah 3 hari 3 malam bergerak-gerak. Bukan hanya Ka'bah, tak atas pada Ka'bah, Baitul Ma'mur bergerak-gerak. Bahkan nang taganal lagi pada Baitul Ma'mur, Arasy. Itu nang tadi kita baca, fahtazzal arsyu tarabaw wastibsyara. Bergoncang Arasy itu. Ayo, adakah nang lahir nang kaya ini luar biasanya? Pantas dan wajar kita ini membanggaakan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbah itu pulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, masya Allah, luar biasa. Bukan hanya khalqun, bukan hanya bentuk, bukan hanya paras, bukan hanya tampaan zahir, bahkan Rasulullah ini khuluqun, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Jadi pembentukan Nabi itu zahir batin adalah kada ada nang melebihi daripada beliau. Inilah junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni kada kawa cinta mun kada kenal. Tak kenal maka tak sayang. Ini tadi handak meningkatakan kecintaan pang. Nah, jadi di anu ai, dipapadahakan sedikit-sedikit. Ada urang yang bernama Fudalah bin Umair. Ketika Futuhul Mekah. Futuhul Mekah itu Nabi sudah di Madinah, kemudian Nabi ini handak bahaji, kemudian ditangati oleh bubuhannya. Nabi hakun, kemudian ada terjadi Bai'atur Ridwan. Bai'atur Ridwan itu panjang kisahnya tuh. Sakalinya datang nang berikutnya, Nabi ini membawa pasukan banyak, maka bubuhan Makkah ini kada kawa melawan. Nah, itu terjadilah menguasai Makkah. Jadi semuaan urang bila inya badiam di rumah Umar bin Khattab atau di rumah si anu, misalnya ada ketentuan-ketentuannya, itu selamat. Atau bagana di rumah masing-masing, jangan turun, itu selamat. Berarti tunduk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi parahatan Nabi bajalan itu karena aman, kada apa-apa, biasa aja, aman aja. Iya Fudalah nang bin Umair nang ini ketika itu pas Nabi surangan, langsung inya mambawa pedang handak membunuh Rasulullah. Nabi ini pas rahatan surangan, rahatan surangan. Begitu inya handak membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, handak sampai dah, Nabi mangulih. Ujar sidin, "Apa wahai Fudalah?" Lalu ujarnya, "Wahai Nabi, kada apa-apa." Artinya kada ada apa-apa. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Kita tahu haja tawa Nabi itu adalah senyum haja. Dihkuhut tabassum. Tatawanya Rasulullah itu hanya senyum. Nabi tersenyum, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kaluarakan ha apa nang engkau telah niatkan." Nah, itu. Nah, maka tunduk Fudalah ini. Kemudian dijapai oleh Rasulullah di dada Fudalah ini. Nah, ujar Fudalah, kada malapas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan dadaku, kecuali di dadaku ini nah, kada ada satu orang pun nang lebih kucintai daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu hitungan menit ya. Semenit sebelumnya itu Nabi paling dibenci, semenit berikutnya itu menjadi nang paling dicintai oleh Fudalah. Ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila duduk di satu majlis, itu harumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bertahan beberapa hari walaupun Rasulullah sudah tidak ada lagi. Itu kalihat, kaciuman bahwa sini nah bakas diduduki oleh Rasulullah. Nah, ini pian mau kuliah maangkat ini jangan di anu ini, jangan di anu nih. Isuk subuh cium pang adakah, bila ada bakas Haji Ikas tak. Ini guru di Palampitan ya. Padahal sidin ini orang Hambuku. Orang Hambuku sidin nih. Nah, cuma ditugasakan di Palampitan. Ditugasakan di Palampitan. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu sekalian yang ulun hormati. Nah, jam 10 dah. Sedang ada dulu leh. Sedikit nah. Adalah pesan-pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kecintaan kita ditambah-tambah oleh Allah. Untuk menambah kecintaan itu adalah dengan menambah-nambah pengenalan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa dah kita tuh handak menambah cinta kepada Rasulullah, tapi pengenalan kepada Rasulullah kada ditambah, kada mungkin, kada mungkin. Nah, ditelaah, dipelajari tentang kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi cara nang lain, yaitu adalah memperbanyak mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasanya mengingat itu memang tumbuhnya dari cinta. Tapi bila cinta itu menumbuhkan sering menyebut, sering menyebut itu menambahi pulang cinta. Cinta itu pulang menambahi pulang sering menyebut. Sering menyebut itu menambahi pulang cinta. Nah, itu. Jadi semakin menambah, semakin menambah, semakin menambah. Itulah nang kita kahandaki ini. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekadar apa orang itu bersalawat kepada aku, sekadar itulah orang itu nanti dekat dengan aku di hari kiamat. Jadi orang nang paling banyak, nang paling dekat dengan Rasulullah di hari kiamat nanti adalah orang nang paling banyak bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, mudah-mudahan kita ini dicintakan oleh Allah, katuju membaca Quran. Karena Quran itu adalah satu-satunya mukjizat Nabi nang sampai wayahini masih ada. Quran itu. Mukjizat Nabi ini banyak. Amun kita handak malihat atau mancicipi banyu nang kaluar di sela-sela jari Rasulullah, kada kawa lagi dah. Kada kawa lagi dah. Handak malihat bulan balah, kemudian manyaksiakan kepada kenabian Rasulullah, kada kawa jua. Banyak mujizat Nabi nang kawa wayahini dan masih bertahan, yaitu adalah Al-Quran. Nah, jadi mudah-mudahan kita bila membaca Quran ini, apalagi mun kita mararasaakan bahwa ini adalah mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran tu pian kadada nang kada suah dibaca oleh Nabi. Itu Quran semuaan pernah disuaraakan oleh Rasulullah. Napa kah bacaan Quran itu? Jadi kita bila membaca Quran itu berarti manuruti suara Rasulullah. Nah, jadi kita bila membaca bis itu karena dahulu itu Rasulullah memang bis bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kanapa maka bismillahirrahmanirrahim? Karena dahulu itu Rasulullah memang bacaannya adalah bismillahirrahmanirrahim. Jadi urang bila katuju baca Quran itu adalah salah satu daripada urang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mukjizat Nabi itu masih sampai sekarang di Quran itu. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa? "Khuz minal Qur'ani ma syi'ta lima syi'ta." Ambillah daripada Quran itu apa nang engkau kahandaki, untuk apa nang engkau kahandaki. Napa haja niatakan ha, gasan apakah itu baca ha Quran, itu dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Paham kah kada kah? Pokoknya ambil ha. Itu. Kan, urang bahari itu kan, no, darah memancar-mancar luka nih. Takana nang anu, takana apa nang anu urang bahuma tuh. Tajak. Nah, itu takana tajak, no, berdarah memancar-mancar, habang padang. Nah, kalinya sidin diangkat, nah, masih memancar-mancar. Kadada nang kawanya, dijarat lawan kakamban, tambus. Jarat lawan ulas tilam, tambus. Itu. Sakalinya jurang kiawakan nang kai itu. Sakali kiawakan kai itu, sidin napa ja nah. Habis, kada mau lagi darah kaluar. Han, tuh. Babaya sidin garing-garing, anu, ada nang mambisai. Pian ni kai ai, anu, kada pang, mudahan pian panjang umur. Tapi musiah ja pian ni habis umur, siapa nang manggantiakan? Han, itu. Baik lawan ulun ni kada pati ada gawian nih. Nah, itu, ulun ni julungnya ini. Jar sidin yakin gerang itu. Ayu ha cucubaan ai kai ai. Nah, napa bacaannya dang pian manapak betis surang luka tu tangkal ampih kaluar darah. Ujar sidin bacaannya, bacaakan tabbat yada. Itu ja itu. Bila inya tabbat yada, nah itu. Han, si nang betakun nang ini suah dah sakulah sanawiyah, imbah sakulah sanawiyah ampih sakulah. Tahu tabbat yada tu artinya celaka. Nah, arti tabbat tu celaka. Lalu kada yakin. Nah, itu kada yakin. Tabbat tu artinya celaka. Nah, itu. Lalu kada yakin. Nah, kada mau. Nya urang tu nah yakin, iya nya. Yakin, iya nya. Han, coba yo pian, Quran ni gasan nang salah gen bisa dilanjur. Itu. Itu pian alam tara kaitu bisa bepisahan urang laki bini. Alam tara kaitu. Bacaannya urang mamisah urang laki bini itu alam tara kai ja. Hah? Rakai urang. Begini itu alam tara kai itu rakai urang. Itu kisah bahari. Itu dianuakan tah. Nang kisah nang sasat nih. Tapi urang yakin itu. Ada kawan memberi ulun, anu, apa tuh, bila urang razia, guru ai jar, bacaakan Yasin sasat jar. Cuma jar ulun, ada suah dangar ulun lah Yasin sasat. Kaya apa Yasin sasat? Nah, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, tanzilun, apa? Nah, ada apa nah? Tanzilul. Nah, ini nih Yasinnya nah. Nah, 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 nah. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Apa? Nah, ada mustaqim dah, Bapak. Pokoknya imbah mustaqim tu siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim itu. Jadi Yasin taka Fatihah itu Yasin sasat ja. Kada melihat bubuhan polisi ini kada melihat. Hah, baca Yasin sasat gitu ngarannya. Baca Yasin sasat. Yasin sasat itu. Nah, itu. Nah, ada kita nang ini banyak ai urang nang ditatambai nang ini kada ampih, secara medis kada ampih, secara tradisional kada ampih, sakalinya dibacaakan ayat Quran ampih. Itu mukjizat Quran. Mukjizat Quran. Dan ini banyak dah terjadi Dan masih berlaku wayah ini. Ada banyu ni nah, nang dituyupi surah Fatihah lawan nang kada dituyupi surah Fatihah, dipariksa di laboratorium, ternyata nang dituyupi surah Fatihah ini berbeda lawan nang kada. Maksudnya kalihatan nang mineral, zat-zat nang penyembuhnya itu luar biasa. Itu pian Quran ini. Nah, ini adalah paninggalan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pang hudah nang kita nih. Jadi mudahan ai itulah, mudah-mudahan nih kawa kita manambah-nambah membaca Al-Quran. Kita nih ya mun inya handak menuruti urang bahari itu asa kada kawa pang kita nih. Kita nih ya itu tadi di samping mahadiri nang kaya ini pang nah, berame-rame mudahan dapat syafaat. Nah, itu mun nang kaya urang bahari bilang haja ah. Gitu. Ada urang sambahyang malam itu nah, dua rakaat, sarakaatnya itu sahatam Quran. Sarakaat tuh membaca Quran mulai Fatihah sampai Qul a'udzu birabbinnas, sarakaatnya. Babaya nang rakaat kadua membaca Qul huwallah 9000 kali. Nah, itu di kitab Fawaidul Mukhtarah tu ada. Nah, sidin nang ini beribadah. Rakaat pertama sahatam Quran, rakaat kadua Qul huwallah 9000 kali. Kita ni jangankan kalingking, bebulu betisnya kada kawa. Bulu betis urang kada kawa kita nih maandalkan ibadah kita kada kawa. Jadi nang kita andalkan kaya dini pang nah, rame-rame, imbah kena makanan, cuma dapat keampunan. Nah, itu pang, itu, itu. Kita jangankan baca Qul huwallah 9000 kali, itu 1000 kali gin. Gitu. Kada usah pian nang itu nah, nang amalan sugih ja gin. Handak lah amalan sugih. Amalan sugih nah. Mambaca Ya Mughni itu nah 10.000 kali malam Jumahat, 40 Jumahat. Itu. Itu Ya Mughni itu nah, Ya Mughni, Ya Mughni, Ya Mughni, Ya Mughni, Ya Mughni, Ya Mughni. Kada kaya Qul huwallah, Qul huwallah kan banyak. Itu paling 3000 nang bujur. Ribuan nang kaampat kena nyamuk nih, nyamuk nih, nyamuk nih. Beubah bacaannya tuh nah. Jaka bebanyakan tuh, Pak. 10.000 kali coba bayangkan gitu. Kan. Bunyinya tuh beubah, beubah bunyinya. Urang nang Allah, Allah kan. Allah, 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 Allah. Ada nang kada besarudung tuh di hadapan. Aluh, aluh. Nah, beubah tuh taka aluh. Ngalih ai kita ni dah. Kita ni amal kada banyak, kada pati bujur ha pulang. Nah, itu. Imbah pulang, imbah kada banyak, kada pati bujur, kada aman ha pulang dari panyakit batin, panyakit nang mahilangakan amal. Han, jadi kita nang kaya ini pang deh, nang kita harapakan nih. Han, jadi ujar Sahibul Maulid, Allahumma la taj'al fi majlisina hadza ahadan illa ghasalta bima'it taubati dzunubah. Ya Allah, jangan Engkau jadiakan nang hadir di majlis ini, bibinian kah, lalakian kah, tuha kah, anum kah, kakanakan kah, nang di langgar kah, di dalam kah, di ambin kah, nang di tanah kah, nang di halaman rumah urang kah, pokoknya nang mamparhatiakan kah, nang kada mamparhatiakan kah, nang manyadiaakan makanannya kah, nang manyumbang kah, nang kada manyumbang kah, pokoknya ya Allah, nang hadir di majlis ini jangan ada satu orang pun kecuali Engkau mandii inya dengan ma'it taubah, banyu taubat, Engkau hilangakan sakalian dosa-dosanya. Nang badoa ni wali. Kada ulun kada, maksudnya nang Sahibul Maulid nih. Ulun manyambatakan banar ai itu. Itu yakin kita. Jadi kita bulikan ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya isuk mun ada urang basaruan pulang, datangi pulang. Nah, itu. Masya Allah, ini luar biasa. Nang badoa ni wali. Itu. Kan itu. Ini nang jadi kita, nang kita harapakan. Kita mun amal kada asa ngalih maandalakan amal nih. Anu banar, banyak banar kurangnya. Nah, itu. Mudahan dosa kita diampuni oleh Allah. Ulun minta ampun, minta maaf sekiranya kalawasan atau apa yang disampaikan kurang berkenan, ada tasalah, ada tahilap, atau kurang sesuai dengan yang diharapkan. Sekali lagi minta ampun, minta maaf, minta ridho dunia dan akhirat. Mudahan kita panjang umur sampai pulang bulan Maulid nang tahun akan datang. Mudahan di langgar ini maadaakan pulang. Mudahan dapat kena 15 juta pulang. Mudahan kita disaruani urang pulang. Nah, mudah-mudahan ya Allah lah, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nang iyanya ngini nah, mudahan kita takumpul di surga bersama dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.